Kalikha nali police na tukkhuihaiakha, nawui ngashun khi mamei leikhala kaji theingasakngai china. Khareli, right to silence. Police na nali question ngahānlala mangahānkāla kapam, pampai, hi nawui rights na. Indian Constitution wui Article 20 Clause 3 li, hi nawui fundamental rights na. Kakhaneli, right to know the ground of arrest, nali khiwui vang eina tukkakhuikhala kaji hi na theipai, hi Section 55 BNSS, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita hiwui law azingli nawui rights na hi. Right to lawyer, nawui ningkachāng lawyer ngavāpaiya, Article 22 Clause 1 wui azingli, hi nawui fundamental rights na. Kalikha hi nawui lawyer na maleirākha, right to free legal aid hi fundamental rights Article 21 li zanghaida lei. Nana state government eina pokhuipai. Right to doctor hila nawui fundamental rights na, kazāhaiakhava BNSS wui Section 57 azingli nali doctor ngarānmira. Akhana, to be produced before magistrate without delay, hila nawui fundamental rights na. Article 22 Clause 2 li, hi nawui fundamental rights na.